No i jest, czyli kompleksowe rozwiązanie emulujące skrzynię automatyczną wraz z lewarkiem dla silników Mercedes. Dostałem zapytanie, czy mogę takie urządzenie wykonać, więc je wykonałem. Podczas rozruchu silnika układ symuluje lewarek na pozycji P, tak samo jak i EGS wysyła odpowiednie komunikaty zgodne z tym, co powinien na P. Po osiągnięciu obrotów biegu jałowego układ automatycznie przełącza się na drive, symuluje lewarek na drive, tak samo jak i EGS symuluje położenie pozycji lewarka na drive oraz zapięcie pierwszego biegu. Dodałem do symulatora odpowiednie liczniki CRC dla danych ID. Dodałem funkcję bezpieczeństwa, czyli brak komunikacji CAN i przełączanie na tryb parking. Oczywiście wszystkie zmienne są zgodne z tym, co wysyła EGS podczas pracy skrzyni biegów.